Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na yom. Ntawm no dej nyab na, ntawm no yog dej nyab. Tag nrho cov uas muaj muaj dej no ces yog ib co liaj ntau heev na. Ib lub nrag tiaj liaj ntau heev puv nkaus tag nrho cov dej nyab no na. Nyob rau hauv uas cov pas dej no ces liaj ntau heev na, liaj ntau heev thiab twb yeej cog tag cov nplej twb zoo zoo kawg li na. Twb zoo kawg, twb ntsuab ntsuab, twb pib txhawv tuaj tab sis mas ntuj los los nag ces dej loj loj ces dej nyab tag lawm. Dej muab nyab tag tiaj ntees ib yam li uas ib zaug nej pom no ne. Nws nyob puag tim tej kaum zoov tid huv si na. Txhua xyoo ces nyab tsis loj li xyoo no, xyoo no ces nyab loj kawg nkaus li, dej yeej tsis txawj nqig na. Hauv no yog ib co liaj ua ntau heev na, ib co liaj ntau thiab zoo liaj kawg nkaus, cog tau cov nplej twb yeej los ntsuab ntsuab, twb yuav txhawv, twb pib txhawv zom zaws na. Tab sis mas ntuj los nag los ces dej muab nyab tag li tam sim nej pom no lawm. Cov tim no, cov tim no ces twb nyab txog thiab na, tshuav kiag zes saum toj xwb na. Zes hauv qab no twb kuj nyab lawm tab sis mas tau ob hnub no ces rov qab nqig zog lawm thiaj pom me ntsis nplooj nplej xwb tab sis mas cov nplej ces yeej lwj tag li na. Cov uas nplej twb txhawv ces twb ziab ziab paj ces ib zaug no txawm qhuav los yeej tsis tau li na yom. Txhua xyoo ces yeej los nyab nyab thiab tab sis mas nws nyab tsis loj npaum no thiab, nws nyab qis qis hauv xwb na. Nws nyab qis qis xwb ces nws hnub puav ob hnub peb hnub ces nws qhuav lawm na, nws qhuav ces tej nplej tej yeej rov qab tau noj li na. Tab sis xyoo no ces nyab loj kawg nkaus li, nyab tau ntev kawg los na. Nyab tau ntev kawg los li ces yeej tsis qhuav li na, tsis nqig li na, ces tsis tau li. Nyob rau hauv no na yom, hauv no yog ib zes liaj loj kawg nkaus na. Qhov uas ib zaug nej pom muaj muab ib zes liaj loj heev tab sis mas dej muab nyab tag nrho li na, dej muab nyab tag nrho, nyab ntev kawg li los cov nplej ces tshuav me ntsis cov nplooj tshwm tshwm saum no thiab na. Tab sis mas yeej los nyab ntev ces cov nplej ces yeej lwj tag li lawm. Tsis paub tias xyov yuav thaum twg thiaj li qhuav thiab na. Tim no na, cov tsev tim no yog, cov tsev tim no ces tsam no ces yeej tsis tau kev mus li na. Txoj kev yog mus txoj no mus na yom, mus txoj no mus na. Txoj no ne yom, dej nyab kiag qhov no lawm na. Cov tsev tim yog taug txoj kev daj daj no mus na, tab sis dej muab nyab tag li ces yeej mus tsis tau li na. Caij tsheb ces yeej mus tsis tau li, ho mus ko taw ces, mus ko taw ces yeej mus tau thiab tab sis mas yeej tob tob kawg nkaus na, tob tob kawg nkaus li ces mus ces yeej ntub tag xwb li na. Ntub tag li ces cov tsev tim no ces yeej tsis muaj kev mus li lauj, yog qiv lawm txoj kev sab mus rau sab tid mus xwb na, sab tid muaj ib txoj kev thiab ces qiv Nyab Laj txoj sab tod mus lawm xwb na. Ho txoj no ces ntsia tsev nyob ntawd los yeej mus tsis tau li yom. Xws li ob hnub no nws haj tseem yog nqig zog thiab na, ob hnub no nws nqig zog li uas, nws nqig zog li uas yuav twb xav muaj li uas ib tshim ne yom, li uas muaj li uas 50 60 feeb li na. 50 60 feeb uas yog centimet na yom. Txhua xyoo ces nws kuj tsis nyab li thiab tab sis xyov cas xyoo no yuav nyab ntev luaj tsis txawj qhuav li na. Yog ib lub nrag liaj uas loj kawg nkaus thiab cov liaj hauv no ces nws kuj zoo kawg nkaus li yog tab sis mas dej muab nyab tag li no ces xyoo no ces yog leej twg ua liaj ncaj rau hauv cov no ces cov tswv liaj no ces ntshe xyoo no yuav tsis tau nplej noj li. Lub ntuj no nws txawv kawg nkaus li tuaj na. Ntuj nag los twb tsis loj pes tsawg thiab nram tej twb tsis pom nyab thiab xav xyov cas li hais dej ntws nce toj los yog cas xyoo no dej yuav nyab tag npaum no li, dej muab qhov chaw no nyab tag na. Haj yog tsis los nag loj na, nag loj li txhia xyoo thiab ces ntshe yuav nyab siab heev kawg nkaus na. Cov nplej uas nyob rau hauv ces txhawv zom zaws lawm ces ntuj los nag los thiab ces yeej los nyab tag ces tab tom ziab paj xwb ces yeej los nyab tag nrho li na. Ntawm no no yog thaum uas puv puv ces nws nyab kiag saum uas daim ntaub dawb dawb no lawm na. Nyab kiag daim ntaub lawm li na, twb yog nqig tag npaum ntau npaum no na. Nyab kiag saum daim ntaub dawb dawb uas thaij thaiv no lawm na. Tas twb yog tshav tau ob peb hnub no rov qab yau zog na yom, rov qab nqig zog ua hauv xwb na. Cov diaj hauv no ces tsam no ces tsis tau noj li lauj, tuag tag li lawm os. Tsis paub tias xyov yuav txog hnub twg dej thiaj li qhuav tag ne, dej thiaj li qhuav tag kom thiaj li rov qab pom av ne yom. Tsam no ces txawm yog qhuav tag los ntshe yuav pom av daj rhuv lawm xwb lauj, tsis pom muaj ib tsob nplej los yog ib tsob nroj li lauj. Cov no na, cov no dej muab nyab tag nrho li na. Dej muab nyab tag ces tshav tau ob hnub no uas tsis los nag ces cov nplej rov qab tawm no ne yom. Cov nplej tawm ib co zoo li no na. Cov no ces xws li thaum ob hnub los los nag na ces yeej nyab tag nrho yeej tsis pom nplooj nplej na. Ob zes no twb yog nyob siab kawg nkaus los twb tseem tsuas nyab li thiab na. Tsam no ces cov no ces txawm tawm li no los yeej tsis tau noj li na, cov nplej rau qhov tias twb txhawv na yom. Twb pib txhawv zom zaws ces muab nyab no ces cov hnab nplej nws piam tag li na. Hnab nplej piam tag li ces yeej tsis tau li na. Puag tod los na. Zes no ces dej yeej muab nyab tag nrho tiag tab sis mas nws nyob siab zog ces twb tawm me ntsis los ntshe yuav tsis tau noj li. Tib lub pas dej loj ntsuab xiab puag tid los xwb na. Nyob rau nram qhov ntsuab ntsuab nrad mas tob kawg nkaus na. Tob kawg nkaus los nyab tag nrho tib si xwb ne. Yog tias tseem rov qab los ntxiv los thiab, los kiag li ua plaub tsib hnub thiab ces ntshe yuav dhau plhawv tim lub kem tim no mus na yom. Yog thaum uas los sib nyab loj heev tiag ces ntshe yuav mus tim lub kem tim no yuav phwj tim no lawm nraud xwb na. Yog txog thaum uas los loj heev na. Lub ntuj no los nws kuj laus laus li lawm sub lauj. Tsis paub ntuj nag ntuj tshiab ntuj tsaug li os. Los nag loj tsis loj li ces dej nyab ntawm tej tas li lauj. Ntuj tshiab los xob quaj xo nraim ho ntuj tsaug los xob quaj xo nraim xwb ces tsis paub qhib tshiab yog thaum twg ho ntuj tsaug yog thaum twg li tiag. Coj peb sawv daws los saib ib pliag li no, kom peb sawv daws pom hais tias xyoo dej loj kawg nkaus li los yog xyov dej ntws nce toj na yom. Txhia xyoo ces nyob rau nram qab deg nrad ces nyab nrad na, pem no ces tsis nyab li na, tab sis mas xyov cas xyoo no na, xyoo no ces nram qab deg dej tsis nyab, dej nyab pem hauv dej xwb na. Xyoo no ces dej nyab rau pem hauv dej thiab, dej ces nws kuj tsis tawm rau nram lub qhov, dej tawm tawm lawm thiab nws tseem tawm txawv lub qhov thiab na yom. Ces dej cia li los nyab rau pem no ces cuag li uas dej txhawv nce toj li na yom. Ces thiaj li los muab tej no nyab tag zoo li ib yam li ib zaug pom no na. Pas dej ces ntsuab xiab xwb, daj tsis daj ntsuab xiab hauv no xwb na. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, los coj peb los saib li no xwb.